aki na Fundashon Kas Popular. Nos ta bibu i direkto aki pues for di Punda i pueblo di Kòrsou un bon bini di ta sintonisando nos bibu i direkto pasobra awe ta un dia grandi kaminda ku nos lo bai duna informashon di un proyekto masha masha bunita mes klaro pa e pueblo di Kòrsou. Mi nomber ta Nicole Trinidad i lo mi ta moderadó pa awe pa e presentashon speshal ku nos di Fundashon Kas Popular ta bai trese awe ku ta e Mi Kas Awor 2027, un presentashon sigur ku ta hopi prometedor, ku tin hopi kosnan positivo i kosnan ku pueblo di Kòrsou kisas tabata sintá ku hopi pregunta kuné. Ku awe den e presentashon speshal aki tur kos lo keda spliká. Nos tin ku rekonosé presensia tambe di e management team di Fundashon Kas Popular i sigur aki tambe den e sala serka nos na FKP tur e miembronan di prensa ku a sa di risibí nos invitashon. Nos ta sumamente kontentu i nos ta apresiá kada medio di komunikashon ku a aseptá e invitashon di nos di Fundashon Kas Popular pa asina por hiba e mensahe pa pueblo di Kòrsou pa asina nan ta bon informá. Pero kiko ta Mi Kas Awor 2027? Wèl huntu ku nos, nos tin e direktor di Fundashon Kas Popular, kende ta señor Ingeniero Arthur Con, ku lo bai hiba e presentashon speshal aki awe na prensa, i huntu kuné, en kompania di Ingeniero Arthur Con tambe, nos tin señor Jorge Torres, ku ta un ekonomista i ku a gradua na Harvard University. Den e kaso aki, despues di e presentashon, prensa lo tin e oportunidat i chèns pa hasi delaster un pregunta ku nan ta deseá. Pasobra nos di Fundashon Kas Popular den boka di pueblo yamá FKP, nos ke ta kla i sigur nos ke ta transparente pa por duna kualkier informashon ku kisas Pueblo di Kòrsou ta sintá kuné preguntanan, kosnan ku kisas no ta komprondé ainda, kosnan manera nan ta bisa ku ta un tiki vago. Nos t'ei awe ku nos direktor, ingeniero Arthur Kong, señor Jorge Torres ku ta ekonomista i tambe den presensia mas ku klaro di e management team di Fundashon Kas Popular ku tur dia di nobo ta hasi un trabou pone nan schoudernan bou di e trabou ku tin akinan na FKP. Mi ta kere ma papia basta kaba pa e parti di introdukshon aki i mi ta hasi e pase pa nos direktor di Fundashon Kas Popular, señor Ingeniero Arthur Kong. Danki Nicole. Wanneer Nicole a bisa e miembronan di prensa bon bini, mi MT ku mi konseheronan, ando Jorge Torres, gracias por estar hacer tiempo pa nosotros. Jordan, no bisa djuende, pero e ta keda baso largu serka nos pa nos tin tur informashon di Colombia na Kòrsou pa nos sigui ku e proyekto di Mi Kas Awor. Esunnan ku ta sigui nos tambe via di parti medio di prensa, medionan sosial, televishon, radio, felis atardi boso tur. Mi Kas Awor 2027. E ta un proyekto piloto, manera ku Minister Cooper a indiká resientemente ku e ta ponele, e ta den akuerdo di gobernashon kaba, danki na e gabinete Pisas tres. Mi kas awor ta den programa di gobernashon, anto Minister Cooper pronto ta anunsiá tambe ku e ta riba presupuesto. El a bisa kaba ku tin un espasio di dos miyon, pues nos ta bai traha ku e dos miyon ei. FKP a hasi su ehersisionan kaba na kuminsamentu di aña riba un miyon, pero nos no ta bai diferensiá, nos ta bai ku e piloto di dos miyon, anto a base di esei nos ta bai kuminsá di moda ku pueblo por mira den binti 27 kaba ku e programa ta real. No ta kos ku no palabra riba papel, no. Nos tin un programa ku nos ta kuminsá kuné asina ku nos tin e bouwvergunning. Pero nos ta bai un tiki mas riba esei aki ratu. E un tiki, mi ta bai un tiki den historia ku bo stan. Kon a yega na Mi Kas Awor? Mi Kas Awor a nanse. Ora ku den sala aki na binti 23 nos ta tin huntu ku e woningcorporatiesnan di e otro sinku islanan, ke men nos seis woningcorporatie aki den nan, nos a tene un reunion, nos a laga e ex minister di bibienda ku a traha Mi casa ya na Colombia, Luis Felipe Henao, el a bin den sala aki huntu ku nos, huntu ku Minister Cooper, anto duna un presentacion kiko ta nifica Mi Casa Ya. Ora ku nos a mira esei anto kon fascinante e ta ku el a funciona na Colombia, hasta nan a gana premionan internacional, nos a bisa bon, aporta pan wak ku e ta fet pa Kòrsou. Asina ei fe binti 23 nos ta tin bai wak na Colombia buska mas informashon. Ora nos a wak na Colombia nos a bisa, bon, Colombia ta bon, nos a mira edificionan masha alto mes, pero e cultura di e colombiano ku e yu Kòrsou tin tiki diferensha. Nos a bisa, bon, una bes ku Santo Domingo a kopi'el, Laga nos wak konta na Santo Domingo tambe, kaminda ku e kultura ku e yu di Kòrsou i e dominikano ta tiki mas serka di otro. Pues enanan nos a bisa si el a funshoná Colombia, e funshoná na Santo Domingo, anto otro paisnan ta kopiand'e, ban wak ku e ta traha pa nos. Anto asina nos a kuminsá ku nos consultantnan, ku nos MT, ku buskando datos lokal. CBS ta un di e basenan masha masha importante pa nos por ta tin tur e datanan di Kòrsou huntu ku e lista di espera ku nos tin di FKP, bon analisá pa mi management team, kaminda nos sa edat, entradas, konstelashon di famia. Di tur e personanan registrá riba nos lista, nos a bisa, Bon, nos ta kla pa nos kuminsá hasi tur e ehersisionan. Jorge Torres a sòru pa hasi tur e análisisnan ku nan tin, e modelo di Colombia, tradusí esakinan ku e datonan di Kòrsou pa nos wak un nos ta. Anto mi tin ku bisa ku Kòrsou tin un kos ku na Colombia òf nan no ta dje fuerte riba e parti ei, San Domingo tampoko, ta e parti di esun ku ta mas pober den komunidat. E parti di ok hür hür ku e oportunidat di kumpra. Mi bai riba dje un beki. Dus mi ta bai pasa ku boso. Un tiki awor ke nos riba e historia, despues nos ta ban dikon mi kasa awor, anto nos ta mustra tambe na final e parti unda nos ta start, anto ora tin oportunidat pa hasi preguntanan. Director, si me permite la oportunidad, quisiera aprovechar para saludar Por favor. efectivamente a todo el pueblo de Curazao. Muchísimas gracias por esta invitación. Muchísimas gracias a toda la prensa que está acá presente, al equipo directivo de AFKP y a todos los que nos sintonizan en este momento. Yo solamente quiero complementar su intervención, director, diciendo que este es un trabajo que hemos venido desarrollando en los últimos años, basados en la experiencia exitosa de Mi Casa Ya en Colombia y de todo lo que como consultores hemos aprendido en el resto de América Latina. Este es un programa que hemos venido adaptando a la realidad de República Dominicana, como bien lo mencionaba el director, Panamá, Honduras, pero cada programa y cada país tiene sus particularidades y por eso vinculamos a diferentes grupos de expertos. El director lo mencionaba, teníamos al exministro de Vivienda Luis Felipe Henao, tuvimos otro exministro de Vivienda que también estuvo aportando en este programa, Jonathan Malagón. Tenemos un equipo multidisciplinario en general que se encarga de que podamos entender la realidad de los diferentes países a los que entramos y de esa manera poder adaptar un programa específico y único que funcione dependiendo de la realidad de cada contexto. Entonces tenemos financieros, arquitectos, abogados, economistas. Nosotros acá venimos a mostrar todo ese trabajo de ese gran equipo que soporta este programa. Yo le agradezco la invitación, director, y espero que en la próxima rueda de prensa la pueda dar un poco mejor en papiamento. Por ahora les hablo un poco en español. Continúe, director. Vamos, vamos a atender eso. El papiamento es fácil. E e un kos kaba. Ora bo wak konstrukshon di kas, foral ora traha konstrukshon di kas sosial, nos tin tres reto sigur hopi grandi. Un di nan ta skarsedat di tereno. Mi ta bai muchu den detayes riba dje awor. Si tin pregunta nos ta papia riba dje. E otro. Ta kontratistanan ora ku tin tantu proyekto awor aki, pa e motibonan vooral di di turismo, Blue Wave a kaba e sòru pa nos tin mas turista ke ke sa unda Kòrsou ta keda. Dus lo bo por wak mas turismo ainda. Hotelnan, nos ta konstrukshon tin pik awor aki. Anto ke esei ta nifiká pa e kontratista? E kontratista e ta tuma e trabou, Nan tin un pik, pero ora ku e kaba ku e proyekto ei, hopi bia e no sa ki ta sigui despues. E no tin un planning kontinuo. Dus esei ta e otro problema ku nos tin. No tin pa e kontratistanan un planning di mas aña fiho ku ta bisa, bo sa, mi ta garantisá di e proyektonan, di e trabounan, anto ku e por bisa su trahadónan tambe, tende ki bo tin trabou pa próksimo dies, diesinku añanan. Awor bo ta bisa, ok, dies, diesinku aña bo por, pero den e parti di konstrukshon ku tin awor aki, e ta kue ku pike. Nan ta traha un hotel, e hotel a kaba, despues nan tin ku tene aanbesteden di tur eseinan. Esei ta un otro challenge ku tin. Banda di esei bo ta mira prijsnan di material a subi barbaramente. Nan ta bisa covid, pero covid tabata tantu aña patras kaba. Pero ainda e prijs, prijsnan a subi, pero bo no a mira e prijsnan na baha. Nos tur sa e saki cement, antes ta cuarenta kilo, ta costa sinku, sesenta, shete florin. Awor aki bo ta haña mitad di e saki ta costa shete florin caba. Asina a sosode hopi cos, pero nos tambe ta consciente di esey cu prijsnan di material a subi. Banda di esey tambe bo ta haña cu Los fe di material e trahadó tambe di Yu Kòrsou a bira sabí. E ta bisa, Bon, si tin tantu demanda pa ami ku ta mèslá, mi preis di mèslá tambe ta subi pasobra ta tal proyekto nan ta paga mi tantu. Dus mi debe traha mas pa esaki e preis aki. Pues einan bo tin un par di kos, dus e preis di material a subi, e preis di labor tambe a subi. Ke esei ta nifiká? Ku e preis di kas tambe a subi. Si bo ta tin un kas Dies, diesinku aña pasá na Westpunt, mi ta ku e parti mas leu ku tin for di FKP kinan. E kas ei ta kosta 100 mil eldu, e mesun kas ei awe ta kosta bo mei miyon. Si e tin bista riba laman, si e ta hole laman, e ta impagabel. Kesei ta trese kuné pa esun ku tin mester di un kas ku ta riba nos lista òf esun ku ta gewoon tin un entrada Entrada medio no ta yega na kas. Nos ta yando hopi persona, hopi petishon ku si nan por kumpra kas serka nos. Esaki ta un novum ke den e e 47 aña di eksistensia di FKP nos no a mira esei den e forma aki. Awor papiando di kas, hende ke kumpra kas, hende ke hür kas, pasobra ta tur dos preis a subi no. Pa bo haña un kas di hür awor aki, Boi di mil leldu ta kasi imposibel. Pa paña un kas di pa kumpra awor aki boi 300.000 florin ta kasi imposibel. Awor, ora ku nos tin ku ban wak, bo tin 5000 kas ku nos ta maneha, 3500 di gobièrnu, 1500 di FKP. Casa di huur. Tin e lista di espera, 9000 cu ta registra caba na FKP. Ora cu nos a cuminsa hey anuncia mi casa awor, nos a haya 7000 persona mas acerca. Men total nos tin awor aki un lista di 16000 famia cu ta registra cu tin mester di un cas, sea di huur of pa nan cumpra. Ta p'esei ta sumamente importante pa nos wak huntu ku nos amigunan di Colombia, huntu ku nos tim, anto ku diferente otro eksperto mas ku a yuda nos, pa kon nos ta resolvé e problema di bibienda na Kòrsou pero un moda struktural i garantisa. Mi ta bai informá boso Algun algun datos ku nos tin kinan. E 5000 kasnan ku mi ta menshoná awor ati, anto mitar di nan, ke men 50% di e kasnan ku nos tin, anto e ta konta pa Kòrsou en general tambe, ta den estado di 50 aña òf mas. Ta nifiká. Hopi gastu di mantenshon. Nos sa tambe ku petishonnan ku nos a wak na CBS e nesesidat di kas pa aña nos a papia kinanan di 870 ku e mester ta. Pero e produkshon di kas ta keda abou, ke mende bo no ta yega esei. Anto e 870 ei bisa mitar nos ta ripará na FKP ku pa aña alrededor di 400 inschrijving nobo. Pues banda di e 16 mil ku tin awor aki, bo ta haña tur aña un 400 mas ku tambe tin mester di un kas, sea di huur òf di benta. Ora bo wak e produkshon di kas ku tin, bo ta haña bo ku ta un bisa un 25, ta un kuart di kas na aki so ta kasnan ku ta ku nos hendenan por kumpra òf huur. Un kuart. Mayoria si abo foral si tin mira laman, si ta hole laman, nos no nos hendenan no por pag'é mas. Director, una puntualización en este tema es que el número de casas que se construyen al año es muy importante. Y este programa busca que la producción de casas sea compatible con la estructura económica que tiene hoy Curazao. Si nosotros no construimos suficientes casas y la isla, la ciudad como tal, vive del turismo, ¿qué pasa cuando hay muchos turistas y hay poca oferta de vivienda? Muchas de las casas terminan yéndose a rentas cortas para turistas y eso incrementa los precios. Si construimos suficientes casas, lo que vamos a tener es oferta para todo. Los precios se incrementan cuando no somos capaces de suplir una demanda existente. Entonces, lo que buscamos acá es generar una producción de vivienda tan importante que vamos a poder cubrir la demanda de todos los segmentos. La gente que viene de visita a la isla y necesita dónde quedarse, la gente de clases altas que también necesita su vivienda, pero sobre todo buscamos que la producción no se limite a ese segmento, sino que tengamos casas suficientes para las familias de bajos y medios ingresos. Ese es el gran reto y eso es lo que vamos a lograr con Mi Casa Awor. Danki, Jorge. Pa tur e doló di kabes ku nos a mustra awe, nos a traha for 2023 pa nos tin e solushon. Nos a entregá e dokumento tambe na fin di 2024 i na inisio di 2025 nos a entregá dos dokumento di Mi Kas Awor na minister, di gobièrnu nos a entregá eseinan. Anto awor nos ta kla ku e commitment di gobièrnu pa nos ban kuminsá. Mi Kas Awor. Anto Mi Kas Awor nos a bisa nos trahando ku e kolombianonan, ekspertonan kolombiano. Nos a bisa duna nan honor tambe. So aya e yama Mi Casa Ya. Nos di nos ta mustra nos a kijk af. Na chikitu a bisa no no kijk af, pero na grandi si bo tin mag di kijk af. Anto nos a hasi esei. Nos a kijk af, anto usa nan manera tweak na e situashon ku ta kumbiní Kòrsou. Un algu grandi ku Jorge Torres a bisa orati ta un di e hendenan, lòs di e minister Luis Felipe Henao, nos a tin ex minister tambe di bibienda na Colombia ku Jonathan Malagón, e ta presidente di asosiashon bankario tambe ya nan. El a bisa ta sumamente fasinante mira ki efekto konstrukshon di kas tin pa ekonomia. P'esei un hòmber ku un background finansiero, el a bira minister di di bibienda na Colombia, pone e loke ku Luis Felipe Henao, e promé minister di bibienda ku a introdusí Mi Casa Ya, el a sigui kuné. Anto loke ta bisa ta, bo no por traha kas sosial sin involvimentu di institutonan finansiero. Esei tambe ta un di e problemanan ku nos ta tin dikon e kos no ta funshoná den pasado. Nos a purba, awor di un hende ta bisa bo, sí, pero di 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 diesnuebe shete nuebe te ku diesnuebe ochenta i nuebe ta tin hopi kas a wòrdu traha. Sí, ku finansiamentu di Hulanda. Hulanda hinka e tempu ei den e dies añanan alrededor di doshen sinkuenta miyon florin den bibienda na Kòrsou. E Hulanda den e tempu ei un tei mas. Awor ki nan tin nan mes problemanan na Hulanda ya. Te mende nos no por bisa ey ban acerca Hulanda pa e yuda cu cen pasobra e no ta sief si e tin su mes problemanan pero si nan tin cen de sobra pa manda pa nos e ta mas cu welcome. Pero nos tin cu siña manera Hulandes bisa bo eigen boontjes doppen. Anto e por. E por. Basta nos sigui e conseho di Luis Felipe Henao. Ku Jonathan Malagon ku ta bisa bo, bo mester enbolbí bo bankonan. Ora nos hasi un ronda di banko, ate bankonan ta na rei awor aki pa nos sinta. Nos tin, nos a tin diferente kombersashon kaba i nos lo tin mas. Nos tin ku kabi wak e detayesnan. I e ta bayendo den hopi bon direkshon. Ora ku nos tin Mi Kas Awor, Bo tin e parti reglá ku kontatistanan, ku bankonan, ku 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 institutonan, dus pensioenfondsen, ku gobièrnu, ku FKP huntu na mesa. Nos a skohe tambe e ora e pan wak pa ken nos tin ku trae kasnan aki. Nos ta kuminsá ku e esun ku mester mas nesesidat den nos komunidat. Esun ku tin entrada di mas abou ku entre sero pa mil florin pa luna. Pensa ki nana na un persona ku tin onderstand òf un hende ku tin AOV so. Kon bo ta hasi yud'é? E programa tin solushon pa esei, ke mende bo por sea hür ku oportunidat pa kumpra. Bo por yega ku mil lel un banko tuma un finansiamentu, e banko ta bisa. Ey, ke mi lele so sin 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 yudansa e no ta bai. Awor e ora ey nos a analisa e sistema aki hunto ku ekspertonan, anto nan ta bisa e por ku un inyekshon eenmalig di binti mil florin di parti di gobierno, anto ku 705 florin pa luna durante 15 aña largu. Ku un kontrato soshal. Kontrato soshal ta nifiká si un hende tin entrada abou, gobièrnu ta yud'é. Anto trouwens ta un obligashon di gobièrnu, ta ami ta bis'é. Akuerdonan internashonal Habitat dos, tres, lo mester bin un di kuater tambe. Anto siman pasá tambe ta tin un veredikto di wes tambe ta mustra. Responsabilidad di gobierno, no di FKP, di gobierno primeramente. Ora gobierno traha e maneho, FKP ta ehecuta e maneho y raporta bek na gobierno, pero no nos no dos so. Nos tin mester hunto cu e contratistanan, hunto cu e institutonan financiero. Tin mas stakeholders, pero esakinan ta esunnan cu tin cu carga henter e programa di Mi Casa Awor. Anto ta p'esei nos ta cuminsa cu e pilot. Pasobra si tin un cos cu nos tin cu siña e ambtenaar of siña esun cu ta bay haci uso di e cas, nos tin cu atende esei. Pasobra hopi cos a bira digital. Si bo ke entrega 50 kas pa aña bo por hacié ku papel ku potlood, pero si bo ke entregá mas ku 300 kas pa aña pa nos bay yega kantidat di 1000 kas pa aña, anto e ora bo tin ku hacié un forma digital. Pues mi ta bay pa e siguiente grupo, ta kuater nan ta. Bo tin esun ku ta gana entre 1000 pa 2500 florin pa luna. Akinan bo tin ku pensa un hende, e mucha muhé ku ta traha na pakus, ku tin minimum loon, òf esun na supermarket ku tin minimum loon. E minimum loon e no por yega banko kuné pasobra banko ta bisa, Jufrou, meneer, esei no ta yega pa bo tuma un hipotek. Nos a wak ku si gobièrnu duna e grupo aki un inyectie inisial di 20,000 florin, anto huntu ku durante shete aña mensual. 350 florin, ku e ta bira posibel ku e famia ei por yega na remarke pa haña su propio kas. Mi ta bai na e siguiente grupo. E grupo ku tin entrada entre 2500 pa 4000 florin. Kòrda bo, aki nan ta nèt nèt mas kapa armoedegrens. Awor armoedegrens pero no tin hopi yo tambe. Tin tin bo wak un mama ku tata ku dos yu ya armoedegrens ta na 3000 i piko. Ke men no por ta chèns ta, mi ta spera ku no tin ta nesesario ku e prijsnan ta drecha ku un persona ku e tin e armoedegrens ta baha di moda ku nos por yuda mas tantu famia. Oke, lòs for e armoedegrens, e grupo aki nos ta hasi su kalkulashon p'e ku si e haña e mester e 20.000 florin di inisial di gobièrnu. Si e haña solamente e 350 pa luna durante shete aña largu, e ta logra finansiá su mes kas. Jorge Torres ta esun ka traha tur e design aki, anto awero ta tin hasta preguntanan, si, pero de shete aña ta kita e pasa? Jorge Torres tambe tin solushon pa esei. Nos a wak e, nos a bòlta e, tòrna e, bin ku pregunta atrobe. Awero e por splika ta kita e pasa enanan. Mi ta sigui tin un grupo mas, e grupo ku tin entrada e middenstandersnan, entrada riba 4000. E grupo aki no tin mester di e supsidionan di gobièrnu. Loke e grupo aki tin mester e kas pagabel. Nan tin mester kas pagabel, no e kas manera ta na Westpunt aya ku tabata kosta algun aña pasá 100.000 elu ku a bira awor mei miyon. E tin mester di kas pagabel. Anto esei tambe mi kas awor ta sòru p'e. FKP, nos tin akuerdonan ku hardwaresnan na Kòrsou. Kaminda ku nos ta kumpra dirèkt fi fábrika via nan. Nan ta bai kobra mi e preis ku nan tin den showcase aki nan? No. Nan ta kobra mi e preis ku nan ta paga den eksterior, anto ku un tiki ku nan service fee kese. Ta sali muchu mas barato ku loke ta kosta aki dan. Si abo bai kumpra un, pa bo kumpra material einan ta sali bo muchu mas karu. Pues esei ta uno. E otro, dus e otro parti ta, ke nos a papia di e direct purchasing. E otro parti pa nos yega na un prijs pagabel, pasobra esei ta bouwmateriaal, sinta ku e kontratista grandinan. Ya nos ta tin dos reunion kaba ku kada un di e kontratista grandinan. Anto nan ta bisa bo, nos por baha e prijs basta nos tin garantia di trabou pa mas ku un aña. Nos a bisa, ta problema, nos ta traha kontrakt, nos tin ku bai 15 aña e proyekto ta, pero kada tres aña nos ta evaluá wak kiko nos por hasi pa tweak esaki, tweak esaya, pa di moda ke ta win-win pa tur partido. Dus, bo ta haña un banda, FKP, Nos a sòru pa e preis di material baha, anto e preis di mano di obra tambe baha. Pues, nos, siñando fe Colombia, nos a kuminsá pone kon aki den práktika aki, anto e sòm ta sali sintando huntu ku e bankonan tambe. Jorge. Director, tres cosas que quisiera puntualizar y yo creo que el director lo mencionaba muy bien acá. Nosotros pasamos noches enteras descifrando cuál era la mejor fórmula financiera para que cuando se acaben los subsidios, las familias no tengan saltos en el valor que están pagando de sus cuotas del crédito. Y lo logramos. El punto acá es que la cuota va a ser lo más estable posible durante la vida del crédito, pero además puede disminuir incluso cuando se acaben los subsidios. Esa es la magia que hicimos acá con Mi Casa Ya, que en realidad no es magia, es ingeniería financiera que hicimos con un equipo completo de expertos que están acá en Curazao, en Colombia y en Argentina. Además, quiero resaltar que este sistema de información que estamos manejando hoy con Mi Casa es el más completo de todos los programas que hemos hecho. Colombia no tiene el nivel del sistema que tenemos acá y la identificación de las condiciones de las personas que hoy podemos tener acá en detalle en Curazao. Estas fotos que ustedes ven acá son fotos hechas con AI, pero parten de una base de datos que existe y de familias que son verdaderas. Entonces, hoy conocemos la información de cerca de 16.000 hogares y tenemos datos de absolutamente todas sus dimensiones. Cuántos hijos tienen, cuántos son sus ingresos, cuántos son sus ahorros, qué necesidades específicas a nivel de casa tienen. Y eso nos va a permitir ¿qué? Tener un mejor proceso de focalización, ¿cierto? Una mejor identificación, poder dar los subsidios que corresponden a quien corresponden, garantizando que cada peso público se invierte adecuadamente. Pero además vamos a tener un conocimiento excepcional de esos hogares para, como lo decía el director, tener un acompañamiento social que les permita mejorar su condición de ingreso de cuando recibieron la casa a cuando se acaban los subsidios. Entonces, este es un programa que permite el acceso a la vivienda, pero también permite la reducción de la pobreza y la generación de riqueza en Curazao. Danki, Doris. Banda di acompañamento social, no? Ta importante, vooral den e grupo cu tin mester mas subsidio, e contract social. Dus caminda cu nos a bisa, ok, e famia tin yu, e yunan mester bay school. E awo tin leerplicht, si, pero tin control riba e leerplicht, no dje bon. Si tambe mester wak berdad cu e yu ta na school. E banda di esei, e yu mester come tres bia pa dia. Ku stoma bashí, e mente e ta keda di focus riba loke jefrouw of meneer ta bisando. Otro kos tambe, e muchanan mester ta praktiká deporte. Sumamente importante. No ta pasobra Blue Wave, no, pero nos mester pa e mucha siña tambe kon mi ta deal ku challengenan. Siña gana i siña ora mi pèrdè tambe kon mi ta atendé ku esei. Esei ta parti di bida. Pues, e guia sosial anto siña kon nos ta biba ku otro tambe, sosiale kohesi, kon nos ta organisá kos, hasi kos huntu. Si nos por selebrá karnaval nos tur huntu, nos por biba huntu tambe. Den kualke kompleho, en bes di ta binti kas pa hèktare, shen kas pa hèktare nos mester por biba huntu, basta e kondishonnan ta in place. Oke, Minister Cooper a pone dos miyon disponibel. Pues, k'esaki nos ta bai De pilot nos ta tene kuenta kuné pa e e grupo mi kas awor dos, tres ku kuater ta nan ta kinan ke mende bo ta haña diesshete di mi kas awor dos, diestres kas pa mi kas awor tres anto doshent noventa i kuater kas pa esunnan ku no mester subsidio di gobièrnu. Pero cu ta yuda si cu nan tin mester di necesidad ey. Awo total aki di e grupo MK dos te cu cuater ta 345 cas. Pero SOW no ta keda atras. SOW, sorry, nos prome nos yega SOW. E grupo aki ta paga fo'i 550 florin pa luna. Nan ta i drenta nan kas propio from day one. Tur esei splika bo sta ora bo sta puntra ta kon bo ta yega einan. Pero te a kalkul'é, anto nos a revis'é anto e ta klòp. E ta klòp. SOW. Minister Charetti, America Francisca no a keda atras. E di bon, su kolega Cooper ta hasi tal kos, e sa di e urgensia kiko e personanan a registrá na FKP ku SOW kiko nan ta pasa den. Ta bisa e tambe ta toka parti den e pilot, anto nos tin ku pone kuminsá yuda bini sinku famia. E famianan ei nan ta kosta e stan di supsidio ta hopi altu. Pero nos tin cu tene cuenta cu nan. Dus di parti SOA tambe ta contribui cu e parti di e subsidio. Anto nos ta bay yega e ora cu 25 famia cu nos ta yuda nan cu e condicionnan di guia. Anto e famianan aki pagando alrededor di 300 florin pa luna. Bo tin chèns di bo ta den un kas huurkoop, ke men di huur ku un kas nobo nobo, no piando di e kasnan ku tin mas ku sinkuenta aña bieu, ta papiando kitan di kas nobo nobo, bo ta ku un huur treshen florin ku oportunidat pa kumpra. Director, un disclaimer. Por favor. Las cuotas que estamos acá mostrando, y perdón me devuelvo una diapositiva, son datos indicativos. No todas las cuotas van a ser de 300 florines, no todas las cuotas van a ser de 500 florines. Cuotas pueden ser ligeramente superiores o incluso inferiores a estos valores en función de diferentes elementos. Si la persona ahorró durante más tiempo, ¿cierto? Fue disciplinada y tiene un ahorro importante al momento de sacar su crédito, puede tener cuotas de crédito incluso inferiores a eso. Y a eso le apuntamos, a que las familias de Curazao que han sido disciplinadas, que han trabajado durante toda la vida para ser dueñas de su casa y que tienen hoy un ahorro, lo puedan materializar en una vivienda, en una casa. Otro elemento central acá es que hoy es muy difícil encontrar en la isla arrendamientos, casas para renta, en donde se paguen valores como estos. Y si se encuentran, hay que tener en cuenta que es dinero que la familia le está dando al dueño de la casa, ¿cierto? Al, al tenedor de la casa, pero al final a la familia no le está quedando nada. El punto acá es que las personas puedan pagar lo mismo o menos de lo que pagan por una renta, por un arriendo, pero que se construya patrimonio, que esa casa sea de ellos y que al final, cuando se acabe el periodo de los subsidios, la familia pueda decir, esta es mi casa, soy el dueño, y no se fue su dinero a pagar una renta. Entonces esa es la apuesta, que sean propietarios de su propia casa. Director. Danki Jorge. Loke Jorge ta bisando ei, pagando huur eigenlijk ta mesco cu na Hulandes bisa bo water naar zee dragen. Pasobra bo ta paga huur, bo capital no ta crece. Ora cu bo ta paga hipoteek, e cen cu bo ta yega den hipoteek ei bo ta mir'e, bo ta biba tur dia den dje. Bo cas. Ke mi e cas ta di bo. Cada inversion mas den e cas ei ta di mi. Esei ta e diferencia grandi entre mi cas awor cu e sistema cu nos ta tin di huursubsidie. Awor, tin hende bisa bo si, pero bo sa anda bay, tin hende cu mester huur. Shownan, nos tin 5000 cas den huur, SER a saca un advies, e ta conseha gobierno, gobierno ban suave cu benta di e casnan ey pasobra ta e casnan cu tin e huur mas abou. Tin cas cu tin huur di 35 florin pa luna. Con bo ta traha un cas awendia? Ni esunnan di tres shen ei por yega esun di 35 florin pa luna. Dus ta spera gobierno ta scucha SER, anto tambe wes tambe a bisa mesun cos cu bo tin cu bay poco poco cu core sali for di e woningvoorraad. Pero esey ta gobierno, nos nos ta traha nos maneho, nos ta ehecuta e maneho di gobierno, pero gobierno tin cu traha su maneho, nos ta duna e un man n'esey hunto cu expertonan, pero ultimo palabra ta gobierno tin pa su casa. Bon. Un par di kos, e sistema ku nos a bin ta traha kas huntu ku gobièrnu, gobièrnu ta keda paga mantenshon pa semper, siendo otro manera e persona ta bira doño di su kas. E ta sòru mantené tambe. Bo tin mi kas awor ta krea doñonan di kas, no hürdónan manera ta bisa no rate. Doño, bo e sèn ku bo ta hinka den un mes kas. Mi ta duna gobièrnu òf FKP e sèn, e kas nunka ta bira di bo. Anto despues ta bisa si, pero nos ke nos ke e kas pa un florin. Shonnan, bo ta haña e kas pagando e suma chikitu ei, e kas ta bira di bo si ta hürko. Si ta di MK dos te ku MK kuater bo ta, e kas ta di bo from day one. Fe ora nos a firma akte, basta tin sufisiente notaris, e kas ta di bo from day one. Awor, tin hende ta bisa bo, si, pero e kas ta, gobièrnu ta saka sèn, saka sèn. No, mi kas awor ta generá entrada pa gobièrnu mes tambe. Kon e ta hasi esaki? Por medio di di ora bo tin e kas bo ta paga OZB, bo ta paga erfpachtkanon of bo ta paga appartementenrecht. Dus e ta genera entrada. Banda di esei e tin e ta krea kuponan di trabou. E hende ku ta traha ta paga inkomstenbelasting. Si e hende ku su trabou ta bai dje boila lanta un kompania e ta paga winstbelasting. Ke men tin diferente fuentenan for di e proyekto pa gobièrnu mes. Ta esei na Colombia ta hasi e parti grandi. Tin sigur ku Jorge komo ekonomista ke bisa bo algu mas esaki, ke el proyekto ke genera eso. Jorge, ándale. Director, yo creo que este es uno de los puntos centrales que tenemos nosotros cuando invertimos en casas en todo el mundo. Y es que el gasto público al final se retribuye directamente al Estado vía otra, digamos, toda la cadena de valor que genera la construcción. Entonces, cuando pensamos en construir casas, eso no son solamente señores que están poniendo un ladrillo encima del otro. Es una cantidad de empresas que están demandando insumos. Y esos insumos pagan impuestos. Esos insumos vienen de, de empresas que además también están pagando impuestos. Y que si yo tengo una escala de producción de casas más grande, van a generar más valor y van a generar más ingresos para el Estado. Pero además, cuando las familias ya están viviendo en su casa, ¿qué van a comenzar a consumir? Van a comprar muebles, van a generar empleos en otros sectores y esos empleos pagan impuestos. Entonces, eso también se devuelve al gobierno. Pero además, ser propietarios también genera ingresos. Tenemos pagos asociados a ser dueños del terreno, tenemos pagos asociados a todos los esquemas que vienen territoriales de generación de impuestos y captura de valor. Entonces, aquí lo que toca pensar en que esto más que un gasto público es una inversión de largo plazo que genera el gobierno y que en algún momento se va a ver retribuida en ingresos fiscales. Aquí lo que estamos haciendo es hacer una inversión hoy que se nos va a devolver con creces en unos años. Danki pa e splikashon, Jorge. Esaki ta netamente loke Jorge tambe e parti pa ekonomia. Bueno, Jorge, regreso aquí, voy a tomar un poquito de agua. No, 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 está muy bien, director, porque creo que esta es una de las comparaciones que hace notar cuál es el potencial de este programa. Y aquí yo también quiero hacer un reconocimiento, y es que Curazao tiene hoy una política de vivienda. Curazao hoy tiene una política pública en la cual se proveen casas a través del modelo de subsidio. ¿Qué es lo que estamos haciendo nosotros acá? Estamos haciendo una propuesta alternativa a ese subsidio que lo que busca es generar primero una solución definitiva para los hogares, pero además, como les dije al comienzo, optimizar el gasto público. Entonces, acá la comparación que tenemos es, ¿qué pasa si invertimos esos 2 millones de florines que había anunciado el ministro Cooper? ¿Qué pasa si a eso le sumamos además lo que ha venido anunciando el Ministerio de Desarrollo Social y lo comparamos con Mi Casa World versus lo que lograríamos con el modelo actual de vivienda, con el Ursubsidy? Y la diferencia está en números. Con Mi Casa World, con esos cerca de 5 millones de florines, más, casi 6 millones de florines, lograríamos construir 370 casas. Bajo el modelo actual del Ursubsidy, solamente lograríamos construir 26. ¿Por qué la diferencia? Porque Mi Casa World es un programa que busca articular actores y recursos de todos los actores en pro de la provisión de vivienda. No es solamente la plata del gobierno. Acá tenemos recursos de los bancos, de los fondos de pensiones, de las familias, de los constructores, puestas al servicio de la construcción de casas. Por eso logramos 370. En el otro modelo, todos los recursos públicos se van a la construcción. Y porque no estamos apalancando recursos de otros actores, tenemos un alcance muy limitado. Solo este proyecto piloto va a lograr mover cerca de 1.6 puntos del PIB de Curazao. Si lo piensan como un piloto, es un programa que es increíblemente grande en su impacto. Con los mismos recursos en el Ursubsidy, logramos mover apenas el 0.001% del PIB, muchísimo, muy, muchísimo más poquito. Pero además, un problema que nos tenemos que adelantar, director, Ah, no, ándale, tranquilo. es la generación de empleo. Si estamos pensando en que solamente el piloto va a demandar cerca de 860 trabajadores de la construcción, tenemos que proyectarnos a un futuro en que vamos a necesitar trabajadores en este sector. Si logramos una dinámica como la que estamos esperando, que es la construcción de más de 1.000 casas por año, no vamos a tener suficiente gente que trabaje en el sector. Tenemos que pensar en programas de formación, tenemos que pensar también en cómo las familias se van a vincular a esto, porque además estos son salarios. Y esto también presiona el ingreso de los hogares hacia arriba. Entonces es un programa que es integral en todos sus aspectos y que además multiplica el impacto de la política de vivienda. Y eso es lo que buscamos, director, multiplicar cada peso que están dando los contribuyentes, que se invierte en vivienda pública, apalancado además con aporte de todos. Todos ponemos acá. Pone el sector privado, ponen los hogares, Pone el gobierno, ponen los fondos de pensiones. Todos ponen. Danki Jorge. Sa ki loke Jorge ta bisa ora te de cupo de trabou ke ta genera. Anto aki ta bisa un bia mas ken tur di un hunto, gobierno, FKP, banconan, contratistanan cu fondonan di pensioen. E fondo di pensioen cu e banconan bo na casi mesun cos. No, e fondo di pensioen ta gusta fiansa largo, cuarenta aña, nan stima, nan stima e cos. E banconan gusta fiansa mas cortico, binti aña, pero bo bisa nan no hunto. Awor, unda ta bay cuminsa? Binti 27, manera cu nos cabia haña e bouwvergunning. Nan ta verwacht, Sjoerd, aki tres siman, nos ta verwacht e bouwvergunning di ROP. Esaki tres siman yama mi puntra mi kua bai, nos ta informa boso. Tera Kora, e nanan nos hacié tambe infrastructura. E tempo ta tin un minister presidente a sòru pa Union Europeo a pone sèn e nanan. Mi ta menshoná su nòmber. Pero kasualmente e nanan kaminda ku gobièrnu huntu ku Union Europeo a hasi posibel ku infrastruktura ta pone, anto awe nos ta duna informashon ku e kasnan tambe ta bai bini. Anto kasnan ku tur e benefisionan ku e Mi Kas Awor ta duna. Awor nos a bisa 370 kas, aki nan ta bin shete torre, 32 kas, 224 kas, anto bisa ya bo yega 370. Nos ta bezig tambe, nos a informa gobièrnu ku wechi tambe ta na disposishon di Mi Kas Awor. Un tiki detayes ke men di nos a trae tekeningennan, Manera nos tin costumbre haci, nos a manda esakinan pa ROP, nos a consulta tambe cu brandweer, brandweer a bini, nan a bisa nos hopi great, tene cuenta cu tal, nos a nos a verwerk tur nan datosnan cu nan a duna nos den e diseño. Pues anto ta tin hende bisa bo si, pero eynan ta den afvliegroute di airport. Nos a check bo sa di kico pa e discusion no bin pa awe rogo tal. Nos a papia tambe cu Curaçao Civil Aviation Authorities. Nan a bisa tende ki bo stan ta 9000 meter for di for di airport. E range ku nos ta tene kuenta kuné ta entre 4000 pa pa 7000, bo san ta way out fe dje, anto e altura ku bo san tin, si bo san ke bo san bo pone un un edifisio di 40 piso mes einan no ta problema, pero nos no ke bai 40 piso ainda. Mi kas awor. Nos tin ku dikon nos tin ku bai lairashonnan terenonan ta skars, terenonan ta birando hopi karu. Minister Cooper a bisa kaba ku gobièrnu a sobra masha tiki tereno. Entonces loke nos tin, nos tin ku hasi mihó uso di dje. Teniendo kuenta tambe ku e infrastruktura mas kompakt, mas tantu kas ku haña e servisionan. Teniendo kuenta ku Aqualectra, teniendo kuenta ku ku desagüe, ku tur eseinan, teniendo kuenta tambe ku leefbaarheid, e parti di kalidat di bida di e habitantenan, i mester sosiale kohesie, ku e hendenan ta hasi kosnan huntu, organisá esei. Bo mester un manera un beheerder, bo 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 tin tambe un vereniging van eigenaren ku ta organisá kos huntu, deporte, rekreo pa nos muchanan. Nos muchanan ta kampion mundial. Nos tin e kapasidat pa bo sòru pa nan tin koe hasi, so nan ta frefelá nan mes, nan ta hasi koe mala mucha. Dus, nos tin ku hasi esaki, no e kas kas so, nos tin ku krea communitiesnan, anto nos tin ku krea sosiale kohesie. Nos tin ku yuda otro, guia otro. Mester tin sentro di bario, mester tin misa. Ora basi koe mala mucha bai pastor konfesá anto nos drecha koe bek. Pues skol den bario, sentro di kuido, nos tin hendenan ta birando grandi, mester guia, transporte públiko, sakinan ta kosa ku nos ta tene kuenta ku den fe di awor aki. Mi kas awor. Awor, pa bo inskribí, pa bo bira, e ta fásil. Sigui nos website, nos ta bay manda masha informacion, nos a hacié den pasado caba, pero nos ta bay sigui hacié awoki mas. Caminda famianan cu entrada abou cu entrada medio, registra cerca nos. Manda bo bo spar, ke bay spar bo cen. E e auto no bo tin mester cambi'e tur tres aña, sinku aña, no, wantu tiki kuné, wak bon ta kua tipo auto bo ta kumpra si esun ta gasta liye. Wak e auto ku ta dura bo bai dies aña. Spara e sèn, hink'e den un mes kas. E sèn ku bo hinka den auto ku e ta kaba, e ta bira zero. E sèn ku bo ta hinka den bo kas, esei ta krese. Anto nos ta tene kuenta tambe ku e personanan ku ta registrá riba lista di FKP. Kuantu aña bo tin inskribí riba nan, kuantu punto. Pero awor ke nos, mi kas awor no ta bai, niun hende no ke tene nada mas di punto, anto nan tin rason. Esunnan tin hendenan riba nos lista ku tin mas di trinta aña inskribí, bo no por kere. Awor ta falta e gobierno, ta falta e FKP, ta falta di e sistema, e sistema no ta bon. El a traha tempu nan, e tempu nan ku Hulanda ta hinka sèn aden, bo por traha tres shen kas pa aña, pero e tempu no t'ei mas. Awor kita nos ku nos mes tin ku yuda nos, huntu ku bankonan, huntu ku kontratista, huntu ku gobierno, anto pa nos por yega. Anto e por. Jorge Torres a mustra nos ku ku dies aña di eksperensia na Colombia i mas, ku e por. Anto na Kòrsou e por asta mas fásil ku na Colombia. Otro punto tambe ta bon pa nos tene kuenta kuné, e e parti di e hendenan ku ta den kas di FKP òf gobièrnu kaba. E kasnan ei manera ser ta bisa Of Hof tambe ta bisando, Shonnan, doorstroming. Mi kas awor ta sòru pa e hende por sali for di e kas ke ta den awor aki, pagando un prijs, nos a mira awor foi sinku shen sinkuenta florin, bo tin un kas nobo nobo di bo. Kada un depshi ku bo hinka den mi kas awor ta un invershon den bo mes futuro, futuro di bo muchanan. Anto si mañan ku Dios ke bo ta bisa no, bo ke bai biba otro kaminda, bo ke bo ke bai serka Jorge Torres na Colombia, bo ta bende bo kas ku ta bai muchu pa tantu. Anto nos a yama Jorge Torres bis'é tende ki tin un hende ku a biba den e kasnan ku bo a siña nos ei, pero e ke bende kas ku un otro hende, anto e ke bai Colombia sigui. Tin un par di ta siña kaba, pero nan no tin e kas pa bende pasobra nan ke biba den un kas di hür, ora nan a bai aya nan tin ku wak un nan paña e kas mas barato. Pero basta riba esei, bo informashon, bo data ta importante. Pues bo mes ta yen'é mand'é pa nos, anto e parti ku bo ta spar tambe ta pone ku mañan ku Dios ke bo tin ku paga ménos. Bo tin e banko ta bisa bo, ey bo eigen bijdrage, bo tin e bankonan gusta e koe. Nan ke tin tambe no konfiansa di gobièrnu, di FKP, di e kontratista. No, nan ke konfiansa di abo mes tambe ku bo mes ke inbertí bo parti ku bo a spar, bo a tuma e kas na serio, bo eigen bijdrage ta nifiká ku suma ku bo tin paga mensual te dia ku Dios yama bo òf ora bo kaba di paga ku bo penshun ku e suma ta trankilo, suave. Anto nos ta ban pa tur. Awor aki nos a kuminsá ku 370. Pero nos tin un lista di espera di dieseis mil persona. Dieseis mil famia tin mester di kasnan. Anto trahando sinkuenta sinkuenta kas pa aña no ta yuda. Nos mester, si nos traha mil kas mes, aki dieseis aña nos ta keda kla. Awoki si, palabra ta na boso. Director, si me permite Sí, por favor. una cuestión adicional, es muy importante que todas las familias que quieran ser beneficiarias mantengan su información actualizada en nuestra plataforma. Por eso los invitamos a ingresar a micasaworld.com. Ahí van a poder reportarnos los cambios que tengan en su familia, si sus ingresos cambian, si tienen un hijo, si tienen una hija, si tienen un cambio en su composición familiar, cuéntenos. Porque en la medida que su información esté actualizada, van a poder seguir siendo priorizados de mejor manera en la fila. También Este programa no se basa en que solamente le vamos a dar más recursos a las personas que menos ganan. Acá premiamos el ahorro y eso es muy importante. Si ustedes han sido disciplinados, han trabajado toda su vida para poder adquirir una vivienda y tienen sus ahorros, cuéntenos. Y eso les va a dar a ustedes puntos adicionales para poder participar del programa. Entonces, la invitación es, cuéntenos su información, manténgala actualizada y regístrense en micasaworld.com. Danki Jorge. Shonan espasio na boso. Mi ta pasa palabra bek pa Nicole, Nicole ta modera nos esaki. Sí, en berdad ta un presentacion hopi bon duna. Danki na Ingeniero Arthur Kohn, director di Fundacion Cas Popular, y tambe señor Jorge Torres, economista cu a gradua na Harvard University. Muchisimas gracias por la presentacion, fue muy claro, muy transparente. Danki señor Kohn tambe pa e informacion duna pa asina pueblo di Corsou por keda debidamente bon informá. Nos yega na e parti di pregunta pa parti di prensa. Mi ta wak akinan na mi man robes, mi ta mira ku tin un pregunta ku loke keda hasi. Tin mikrófono pa asina ku e por hasi e pregunta? Parti di mikrófono. Nos ta warda esei un ratu. Por fabor nomber y tambe nomber di compania. Masha danki, masha danki pa e invitacion. Mi nomber ta Anthony Pieter di di Extra. Señor Con, mi tin un par di pregunta prome cu ta aclaratorio, pregunta aclaratorio. Uno, e dos biyon cu Minister Cooper a primintí e ta e ta yega pa e treshen setenta bibiendanan ku tin pendiente? E dos miyon no, pero huntu ku SOW pasobra nos tin e dos miyon ta yega pa e doshen kuarenta i sinku kasnan, anto e binti sinku kasnan ta loke ku SOW ta pone aserka, ora nos ta yega na treshen setenta. Atrobe pa mi pa mi komprende e dos miyon euro na kiko e ta wordo besteed, na ke ta wordo gastá? Bon, e parti ku gobièrnu ta hasi ta e supsidio ku e famia, mi kas awor dos, e tin mester eenmalig 20.000 florin, anto mensualmente durante shete aña largu e tin mester di 350 florin. Si bo konta pa e famia aki, Su subsidio durante shete aña ei ta 50.000 florin, na subsidio. E famia, e 34 nan, eseinan, nan subsidio, ke e no tin mester e 20.000 florin, e mester e 350 pa luna durante shete aña, esei ta 30.000 florin. Ke mende ta e parti subsidio. E parti di construccion di e cas, esei ta e banco ta financia esei. Ke mende e famia Ku su eigen bijdrage ta paga su sinku shen sikuenta òf un tiki mas tantu, huntu ku e supsidio di gobièrnu e ta paga su kas. Anto despues di shete aña e no tin mester di supsidio mas, e mes ta sigui paga. Anto esun ku ta kosta mas karu ta esun ku tin ònderstant, esun ku ègt no por traha. Anto esei pa famia ta kosta na supsidio alrededor di 150 mil florin. Pero Esei ta esun ku tin un obligashon di gobièrnu. P'esei e meta di Mi Kas Awor ta pa esun ku tin ònderstan pa yud'é p'e haña un trabou. Pues enanan ta loke ku e forsa di Mi Kas Awor, pasobra e ta krea kupo di trabou tambe. Ke ben pa SOW nan ta haña ménos personanan ku ta dependé di ònderstan pasobra tin trabou pa nan hasi. Ta esunnan ku tin desabilidat físiko o mental, anto eseinan ya, un tin modo di hasi mester keda kuida nan, anto òf esunnan ku tin edat hopi haltu, ku tin AOV so, anto eseinan tambe no por haña un kas pa kumpra pasobra ya no ta haña finansiamentu. Señor Con, con con bai bin? Segun mi den komunidat, por ta mi ta robes, Den komunidat tin impreshon a lo ménos ku tende FKP te pa primeramente konstrukshon di kasnan sosial. Opviamente esei no ta e kaso. No ta e kaso kompletamente. Kasnan sosial si, pero no prinsipalmente kasnan sosial. No komprende? Ku esei tambe mi ta ripará ku kasnan di karakter sosial ta hopi mas ménos ku esnan di hendenan ku ku tin entradanan hopi relativamente haltu. Bon, laga mi splika esei aki. E no ta asina ku nos ta konsentrá mas tantu riba kasnan di di pa pa e grupo di entrada medio. Ta dependé di e fondonan ku tin disponibel nos ta hasiel. FKP ta yamá primeramente pa yuda esunnan ku tin mester yudansa sosial ku no por yega na un kas riba nan propio forsa. Pero e manera ku nos a bin ta hasié antes di bai traha e kas anto dependé di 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 e supsidio, di pago di e hür ku bo mira awor aki ku esei ta keda hopi atras pasobra di nos hürdónan 50% di nan no ta bai trese di nos den nos problema masha grandi mes pa nos por sigui traha kasnan pa nan. Siendo ku e sistema di Mi Kas Awor Usando uso pasobra nos tin wak komunidat. Si e komunidat no por haña kas ni pa entrada medio, nos tin un problema mas grandi. Siendo ku ora bo traha kas pa entrada medio ku esun ku tin entrada mas swak i mas abou, e nannan huntu nos ta krese bai dilanti. Nos ta krea kuponan di trabou pa esun ku no tin trabou mes, ku tin ònderstan, e tambe por haña trabou, e tambe por sigui. Ke men einan mi ta papia di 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 e sinergia di nos komunidat huntu ku yuda otro. Esun ku tin ta yuda tambe krea trabou pa esun ku no tin pa e tambe por yega na su propio kas. Otro pregunta, señor Koen. Lo bai tene kuenta tambe ku e parti di karetera, e karetera di banda bou dor ku e bibiendanan ta bini na Tera Kora. Karetera di banda bou ta kongestioná tur meinta, lo bai tene kuenta ku e parti e parti ei tambe? E parti ei. No ta des FKP pero ta. Ta netamente nan nos ta ku nos a papia palabrá ku gobièrnu ku nan ta atendé e parti di infrastruktura parti pafó manera nan wechi. Loke si nos hasi nan wechi reservá un parti si gobièrnu mester hasi un uitbreiding mester hasi kaminda. Dos rijbaan, ke men di sea tres rijstroken of kuater, dos pa bai pabou, dos pa bin pariba. P'e parti di wechi nos a tene kuenta, gobièrnu nos ta kla pa kooperá ku bo, duna bo un poko di e tereno ku bo tin mester pa hasi e uitbreiding, e verbreding di e kaya. Pero gobièrnu ta bezig tambe, nos sa tambe ku nan ta bezig ku un consultant pa wak kon por pone ku e fluho di e tráfiko ta kana mas mihó. Pasobra bo tin rotondenan, pero e rotondenan mester wòrdu adaptá i tambe bo tin stoplichten. Stoplichten ku rotonde bai di banda di otro no ta bai ku otro, pues tin. Anto tin kayanan alternativo tambe via Bullen bai bin pariba, tambe gobièrnu ta bezig kuné. Pa ki tempu, pa ki tempu por spera ku nos a pone e promé piedra òf hasi e apertura di e Di e proyecto aki. Bon, tin. Pa hopi tempo, hopi tempo pasá nos no tende kos di. No, minister a bisa, minister a bisa ku e ta pone riba presupuesto, ke men di presupuesto ta, den sèptèmber aki nos ta verwachta presupuesto, e bouwvergunning tambe nos tin ku añ'é den sèptèmber aki nan, pues nos ta verwachta ku una bes nos tin esei, Tur kos ta in place. Ku denter di un ora si bouwvergunning ku denter di un aña nos por deliver. Denter di un aña. No e sistema di konstrukshon ku nos ta usando ta e gietbouwsysteem ku nos tin pa kada apartament òf kas den dos tres dia bo tin e ruwbouw traha. Ke men ku leiding, ku awa, ku koriente tur kos pasa den dje e ruwbouw. Bo pasa na weshi bo ta mira kada kada siman tin dos òf tres kas traha. Anto na tera kora ta mesun kos. I mi kier hasi un tende, señor Con menciona esey tambe, lo bay tene cuenta cu person di edad grandi tambe. Netamente p'esey. Pasobra door cu mi ta puntra esey pasobra nos poblacion ta envejeciendo. Lo bay tene tin cu haciendo mas tanto cuenta cu esey? Bo tin cu bo tin cu bin mas conferencia di prensa segun nos. E Ta netamente dikon nos a kambia, un ta pasobra e bista na Tera Kora ta asina bunita, nos a bai ocho, nos a ripará entregando e kasnan di tres piso ku tin famianan ku tin problema ku subi trapi. Dus nos a bisa, epa, un hende aweró si e kasa di dje Un ta fer pa ora ku e ta yòn e por disfrutá di e kas, e por, anto ora ku edat a subi e e rudianan a kuminsá hasi doló ku e tin ku bende di e kas ei. Anto p'esei nos a bisa, bon, e solushon fásil ta bo a pone lift, e ora e no ta mará. Na begane grond, e por usa unda ku e ke, e por biba. Dus nos ta bay sigui tene kuenta ku esei netamente dor di e parti di vergrijzing ku nos no por lag'é afó. Yo quisiera complementar un par de, de los elementos que, que tú mencionabas y es respecto a si es un programa de vivienda social, este es un programa de generación de vivienda asequible, de affordable housing, para población de diferentes tipos. Lo que buscamos acá es que estas tipologías de casas que están en esta diapositiva son diferentes tipologías. La misma casa con una calidad muy alta de construcción pueda ser comprada por diferentes tipos de población. Entonces, reconociendo las dificultades que tienen los hogares que ganan menos de 1.000 florines, tienen ellos un subsidio más alto. Si ganan de 1.000 a 2.500 van a tener otro subsidio. Si ganan más de 4.000 necesitan menos apoyo, pero igual van a poder acceder a este tipo de vivienda. Entonces, el punto es, Mi Casa WOW busca entender en detalle la condición de la familia para poder atenderla de la mejor manera posible. Sigue siendo un programa enfocado en una política social que tiene los dos elementos. Construimos, creamos la oferta, pero también ayudamos desde el lado de la demanda para poder empalmar los dos factores. Y respecto a si la población mayor, si entendí bien tu pregunta, está siendo tenida en cuenta porque efectivamente es una tendencia mundial y aquí en Curazao es particularmente fuerte que las familias están, las personas están envejeciendo muy rápidamente. Dentro de nuestros puntajes de priorización está ese factor, que si hay un miembro de la familia que tenga una edad mayor de 70 años, vamos a dar puntos adicionales de priorización, pero además la construcción de este tipo de viviendas en altura lo que hace es beneficiar más el tema de accesibilidad. Como decíamos, si tenemos un ascensor, claramente podemos hacer que las familias mayores, las personas mayores, puedan entrar mejor a un segundo, tercer piso, no como pasa hoy, digamos, con muchas casas de dos niveles, en donde el segundo nivel, pues básicamente no se usa durante la vejez. Entonces, todo el tema de construcción en altura y de las nuevas tecnologías que vamos a implementar están enfocadas en sostenibilidad desde el punto de vista ambiental, pero también en una dinámica de sostenibilidad social y reconocen que todos en algún momento vamos a llegar a una edad avanzada y vamos a tener restricciones para la movilidad. Danki Jorge. Ma mira, e papiamento lo como de que mende eigenlijk ta kla kaba. Siguiente bia ta duna e discurso den papiamento. Mi tin un ultimo pregunta, señor Con. Lo bai e intencion ta pa construi ocho toren na Tera Coral. Cada un dje toren aki lo bai kosta kuantu? Invershon di kuantu nos ta papia aki? E ta varia, ke loke nos ta nos tin ku nos ta negoshando ku e kontratistanan, pero nos ta hasi un rònt nomas. E superfisie ku nos tin kasanan di 45, di 60 vierkante meter, 70, 80, 90 vierkante meter, e ta varia, manera Jorge Torres bisa. Ora ku nos haña e promé bouwvergunning, nos sa ku epa, Nos tin e green light, nos ta kabi diseñá pasobra ta tur toren ta bin ègt meskos meskos ke ben di botin ku anto banda di Tierra Kòrá bo tin tambe otro parti na wechi tambe ku nos ke traha adaptashonnan ku nos ke e datosnan ei ku e sifra di e kontratistanan. Anto enanan nos ta papiando di prijsnan. Aktualmente un kontratista kobra bo 2700 florin pa vierkante meter. Pues, ora ku bo tin mester di traha e kasnan aki, pero nos a bisa 2700 florin pa vierkante meter. Esei ta ora bo por traha un kas pa mi, dos, dies kas. Pero no ora ku nos a bai traha shen piku kas, anto e ora mi ke mira un otro preis. Dus esei nos tin ku kabi negoshá ku e kontratistanan den e simannan ku ta bini, anto e ora nos sa presis, okey, e preisnan pa konstrukshon ta asina aki, e preisnan Pa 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 e e parti di di pasobra nos ta lever e material nos ta directie levering ke ben nos ke mantene e prijsnan mas abou posibel door di e bouwmaterialennan i e mano de obra. Dus esei nos tin un kabe negosha dus nos ta hasi nos best ku e fonan nan no por ti bo no por traha un kas mas barato ku FKP pasobra nos ta daña tur e e e kortingnan riba e bouwmateriaal i negoshando ku e kontratistanan. Dus ta enanan nos ta ku bo ta baña bo kasnan ku ta sali di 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 bo bisa 120 mil florin te ku bisa algu boi 300 mil florin. Pero no pa e torennan aki so ke men bo tin ku tene kuenta ku e infrastruktura. Aki nan nos paña infrastruktura e ta kaba mayoria parti di dje pero depende di kada area ku bo ta traha e kas E infrastruktura t'ei of e no t'ei. Dus tin gasto na infrastruktura a bira karísimo, dus ta p'esei tambe nos ke konsentrá e gasto mas tantu posibel ku e preis ku hende tin ku paga pa e infrastruktura. Si ta gobièrnu ta hasié, pero gobièrnu bisa nos kaba na wechi, e ta konsiderá pafó, den wechi ta FKP tin ku handle esei. Dus e ta dependé di kada, p'esei mi no por bisa bo un prijs, pero di kada lugá ku e ta, kada tipo di kas ku bo ta traha, e prijs ta ta varia. Pero nos ke want'é mas abou posibel, di moda ku nos por yuda nos komunidat mihó. Ahí muy importante de, de lo que mencionas es que la inversión inmobiliaria total de poder atender a sus 370 familias va a ser cercana a los 100 millones de florines. La inversión inmobiliaria. Pero una cosa muy importante es que esas no son recursos que salen totalmente del gobierno de AFKP, ¿cierto? El gobierno va a dar la parte de los subsidios. AFKP va a contribuir con la construcción y con la reducción, ¿cierto?, del valor de los precios de las casas gracias a las ventajas competitivas que tiene. El volumen de los proyectos, el portafolio de proyectos, el direct purchasing, todos esos elementos constituyen un aporte de AFKP. Pero al final, los recursos totales de todo esto salen de lo que aportan los constructores, de lo que aportan los bancos y de lo que aportan los fondos de pensiones. Entonces, la inversión total del programa va a ser lo que se aporte en subsidios. La construcción se hará, pero la gente va a entrar a comprar esas casas. Todos esos recursos, que son cerca de 100 millones de pesos en inversión, retornan como valor en ventas del proyecto. Ta loke mi a bisa durante e presentashon, ku pa e famia di Mi Kas Awor dos, e nan e invershon di supsidio di e parti ku gobièrnu ta paga pa kada kas ta alrededor di 50 mil florin. Pa esun ku tin un entrada entre 2500 pa 4000 florin ku ta kai den Mi Kas Awor tres, e supsidio di gobièrnu ta alrededor di 30 mil florin durante henter e periodo. Ke mende e 50 mil florin durante di 7 aña, e sobrá ta e finansiamentu ku e banko ku e parti ku e famia mes ta paga. Pues e parti di konstrukshon, esei ta un diferensha, hopi bon pregunta, e diferensha grandi ku e sistema di huursubsidie kaminda ku ta FKP ku e medionan limitá ku nos ta tin mester a traha e kasnan, anto bai wak bo ta hañ'é bèk via pago di huur. Anto gobièrnu e parti di huursubsidie no ta reglá pa e kasnan di FKP, e ainda tin un parti ku mester wòrdu atendé ku gobièrnu. Anto den pasado ora nos a bisa gobièrnu tende ki tin un kuenta abrí kinan di 99 miyon, gobièrnu di ta 13 miyon mi tin pa bo, take it or leave it, esei na 2017. No ta boi di e gobièrnu ni Pisas unu, dos ni tres. Ta papiando kinan di 2018. Anto e nannan ta pone ku FKP no por ta keda, ok, depende, nos ta traha henter e edifisio, anto bai wak ki dia bo ta haña bo sèn bèk. Pues p'esei e sistema di Mi Kas Awor ta sòru ku e finansiamentu, p'esei Luis Felipe Henao ta bisa bo no por traha kas sosial lagando institutonan finansiero afó. Esei ta un algu ku den pasado no a tene kuenta kuné. A stèns riba sèn di gobièrnu di Hulanda 10 aña largu a traha kasnan esei i despues a stòp. Loke a hasi a lanta si kasa na na Schelpwijk. Loke bo ta indiká awor ta traha kas pa e hendenan ku poko moda na na Klein Sint Michiel. Pero esun mes ku mester e yudansa, wanneer bo ta bisa e grupo soshal ta keda afó, e ta keda afó. Anto loke nos ke trata awor aki, dor di Mi Kas Awor, un doorstroming. Esun ku ta bibando den kas di gobièrnu awor aki, ku bo ta tin, bo ya ta kada ke un entrada, bo tin hendenan bon konosí den komunidat ta biba den kas di gobièrnu. E kos ei nos tin ku duna ehèmpel fe ora mi entrada bon, a traha lugá pa un otro, doorstroming. Un ultimo pregunta. E konsepto di e konsepto aki di Mi Kas Awor, lo e intenshon ta pa aplik'é na Wechi tambe? Sí, pero. Teniendo kuenta ku presisamente e falta di falta di tereno ku tin. Sigur, sigur. Ke mende na Wechi nos tin 134 hèktar. Nos ta den e proseso wak kon kon bida ta no. FKP a kumpra Wechi 33 aña pasá. Te dia djawe Wechi no tin, e ta un witte vlek. Dus nos ta verwagt si por fin e mesun gobièrnu aki a sòru pa e kos ta kana ku e probablemente pa fin aña e destinashon ta stedelijk woongebied. Por fin. Despues ku a kumpr'é fin 93. Despues di 33 aña FKP ku tin su propio tereno por hasi uso di dje na benefisio di nos komunidat. Anto ora nos ta wak tambe e na wechi bo por traha tur toren asina bo tin wak nos tin ku kombiné. Anto manera Jorge Torres a bisa un rato ei bo tin ku wak ok bo mester traha kas pa community pa hende grandi nos ta partia den zonanan tambe wak kon bo ta kombiná pasobra e área ta hopi grandi kombiná e parti kuido ke men di kuido ku nos hende nan skol misa e parti di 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 bombero wak kon tur e nesesidatnan ku un bario ku ta bai karga mas ku 4000 kas kiko tur bo mester tin e dennan e parti rekreo deporte tur eseinan tambe mester mester ta transporte públiko tur mester ta in place loke nos a kuminsá kuné e parti di di purifikashon di awa di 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 riolering pa nos hus'é bèk pa áreanan bèrdè den wechi. Y un pregunta mas pa prensa. Arthur, Señores, bon tardi. Hernando Luna, Television Direct. E parte, esun aki ta e prome parte, 370 cas. E tin proyeccion pa un fase dos cu mas cas? Sí, si por a volg Minister Cooper den luna pasá den Parlamento, Minister Cooper a bisa ku nan ta kuminsá ku e 2 mion pa 2027 i despues lo pone 10 mion. E tin un hopi keha riba e sistema di kobransa di FKP. E tambe tin algun modifikashon? E sistema di kobransa nos pa loke e hendenan tin, imaginá bo ke men e kaso e 5000 huurdernan ku nos tin, e esei polítika un ròl grandi den. Nos no ta akinan pa parti, parti polítika papia di esei, no, pero den pasado e bestuur di Fundashon Kas Popular ken tabata na kabesa dje un diputado, ke esei ta promé ku 10 10 10. E tempunan ei bo ta haña gewoon un opdracht ta bini ku no manda ni aanmaning, ke mene mi hendenan di e departamento di incasso no por hasi nan trabou pasobra ta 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 por nada, so bo haña bo ta haña e bestuur ta mes ke mene bo lesa e diputado ta komo direkteur di e stichting e ta bisa no ta kobra yu hende. A tata bo. Despues ta bira FKP meneer Komber di komo un kobra. So nan ora bo ta deal e tempo ei, pero esei ta pasado. Danki Dios a bini e code good governance ke eseinan pa nos happy. Anto danki Dios tambe ta tin e parti di e raportnan di Algemene Rekenkamer ku bo ta haña na 2014. Nan ta bisa bo FKP tin un par di koe atendé pero gobièrnu kon ta para ku beheerovereenkomst, kon ta para ku huursubsidieovereenkomst, kon ta para ku volkshuisvestingsbeleid. Tres dokumento sumamente importante. Pero, ok, e parti di beheerovereenkomst, si, tei. E parti di huursubsidieovereenkomst, di e gobièrnu aki ta bay handle. Dus nos ta den e final draft. Anto e parti di e volkshuisvestingsbeleid, gobièrnu tin e parti huntu ku mi kas awor ku ta un parti di e volkshuisvestingsbeleid ku FKP ta traha riba esei pa esun ku tin entrada medio ku esun ku tin entrada mas abou. E siguiente pregunta ta riba e konstrukshon. Nos ta papiando di lift, nos ta papiando di áreanan komun pa apartamentonan. Esun ta inkluí den mantenshon di edifisio mes? Ken ta enkargá ku e pago di, por ehemplo, mantenshon di lift? Bon, ta asina aki ku bo tin e hendenan ta doño di e esnan ku ta biba ku kumpra e kas, nan ta doño. Ke bo ta haña bo ku un parti bo tin unu ku FKP por duna e servisio, nan a bisa pa e beheerder pa tene òrdu, pa eseinan. Anto bo tin tambe e vereniging van eigenaren, di e doñonan. Ke men ta nan huntu ta bisa kiko ta hasi, anto FKP t'ei pasobra si bo tin un edifisio di ocho piso, anto mester bisa un kos, mester kambia un lus parti pafó, e hürdó òf e kumpradó no por bai yega kambia e lus ei pasobra e ta bai mester un trapi ku steiger i kos ei mester. Pero esei FKP ta brinda e servisio ei tambe, di moda ku e parti pa mantenshon pafó nos ta hasiel. Pero e nan bo tin un fee. Meskos ku tur na Colombia nan ta hasié, bo tin ku paga un service fee pa atendé e parti ei. Awor e delaster parti ta riba e konstrukshon mes. Awor bo sa tin hopi kos riba e tema sísmiko. E konstrukshonnan no ta bayendo ocho piso alto. E ta baho e reglanan di antisísmiko? Nos ta volg tur regla ku ta konta di pa e parti di Kòrsou, su parti di konstrukshon i europeo. Ke mende nos ta tene kuenta ku esei. Awor si tin mester di adaptá, nos ta adaptá, pero te ainda no tabata nesesario, meskos ku orkan tambe. Aki na Kòrsou nan ta tene kuenta ku orkan tin ku kategoria dos. Einan nos a bai un stap mas dilanti, nos ta traha e kasnan di beton ke bende no kategoria dos nos ta want'é, nos sistema di konstrukshon ta want'é fásil. E parti sísmiko tambe no ta forwagt otro ku nos ta tene kuenta ku tur e reglanan. Awor si e reglanan kambia nan bira mas stringente, anto e ora nos ta nos ta follow e loke ku ROP ta stipulá pa nos. No, mi ta haci e pregunta pasobra, por ehemplo, mi ta tumando ehemplo de la OPS na na Macuto, La Guaira. Ta un terenonan similar. Anto, bon, na Cali tambe. Bon, bon, esta de laatste pregunta. Sí. Yo, yo solamente quisiera mencionar un, un par de cosas sobre tus preguntas y es, el tema antisísmico definitivamente es un tema que para nosotros es fundamental traerlo acá. Ustedes vieron lo que pasó en Colombia hace dos semanas. Creo que es muy importante poder generar los estándares para poder prevenir cualquier posible desastre, entonces seguramente vamos a tener pues todos los estándares de calidad para lograrlo. Respecto a la continuidad del programa, creo que también es, es relevante eh, hacer una, una mención especial a, a esa cifra que decía el director de los 10 millones de florines. Si el, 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 el escalamiento del programa va a ser necesario para tener una mayor cobertura. O sea, como decimos, esta primera fase es un piloto, tenemos 370 casas que vamos a construir, pero la idea es ir por todos los potenciales beneficiarios que hay. Tenemos que atender a cerca de 16.000 personas que están hoy en las listas de espera, 16.000 hogares, perdón, que pues es una proporción muy significativa de la población de la isla que tiene más o menos 60.000 hogares. Entonces, digamos que ese tema va a ser suficiente en la medida que logremos tener mayores recursos de manera constante en el programa. Este es solamente un ejemplo de cómo se pueden distribuir cerca de 10 millones de florines al año y con Mi Casa World 4 podríamos lograr construir aproximadamente 12.000 casas, ¿cierto? En un total de eh, 15 años. Pero claramente eso va a variar en función de cómo queramos atender a las familias. Si vemos que hay mayor proporción de personas que necesitan Mi Casa World 2, eso va cambiando. Pero lo importante acá es tener los recursos suficientes para poder apoyar a la mayor cantidad de personas que lo necesiten en función de su necesidad. Entonces, esa va a ser la prioridad eh, y lo vamos a lograr gracias a ese gran sistema de información que tenemos, en donde pues conocemos perfectamente a nuestra población. Entonces, ese es el, el reto que viene y la necesidad, por supuesto, de comprometer más recursos para el programa. Pa e preguntanan si mi ta mira ku miembro di prensa mas tin pregunta, por favor nomber i kua medio di komunikashon. Funar Zimmerman di Tele Kòrsou. Señor Kon pregunta, Nos ta papiando awor aki di Tera Kòrá òf Wechi. Bo ta bai abo ku e pregunta sigur tambe lo bai sali parti pariba. Fe ora bo ta yabo ku shete toren parti pabou, hendenan ke bai mira sigur shete toren parti pariba. Esei nos por verwagt na binti 28? E ora papia di wechi, loke nos ke hasi nos ke standarisá tambe. Ke mende nos ta binti 28, manera ku Jorge Torres a bisa nos tin ku traha mas kas. Ke mende lo bo mira diferente tipo di kas tambe na wechi. Ke lo bo mira toren, lo bo mira diferente diferente tipo di kas na wechi. Kada unu ku tin si bo awor nos a bisa e torennan dikon pa nos mantené e preisnan mas abou posibel. Pero bo por ya bo ku hende bisa bo si no ami ke un kas vrijstand pero ya bo por pag'é. Dus nos ta konsentrá riba e hendenan ku por ta bisa un middenstander ku tin te 8000 florin pa pa luna. No mas ke esei. E mas ke esei nan por bai kualke otro proyekto ku tueka la nan ta kumpra nan kas enanan. Pero pa e middenstander ku tin mester un kas di boi 3000 florin bo tin ku bin FKP. Pasobra ta nos por hasié huntu huntu ku e kontratista, huntu ku e bankonan, huntu ku subsidio di gobièrnu nos por traha e kas ei pa bo. Kere ku esei tabata e preguntanan ku a keda hasi pa parti di prensa. Nos di parti di Fundashon Kas Popular. Kier a yama tur televidente ku ta wak nos bibi direkto aki direktamente for di Punda akinan for di FKP mes. Masha masha danki di por a tuma e tempu pa por wak e presentashon na prensa awe pues pa loke ta trata Mi Kas Awor 2027. Nos kier a yama un bia mas danki na e direktor di Fundashon Kas Popular, Ingeniero Arthur Con i tambe na señor Jorge Torres, ekonomista ku a gradua na Harvard University. I mas ku tur kos tambe nos kier a gradisí tambe e management team, kada un miembro di e management team di FKP ku tambe sa di tur dia di nobo, aunke nos no ta mira nan, pero tur dia di nobo nan tambe ta traha hopi hopi duru pa asina kosnan por kana pa e pueblo di Kòrsou i mas ku tur kos tambe tur e demas empleadonan tambe di Fundashon Kas Popular. Masha masha danki pa asina por ta un sosten pa huntu nos por uni forsa pa asina nos por traha pa pueblo di Kòrsou. Laga nos bisa te na un otro okashon, ami tabata Nicole Trinidad, e moderadó pa awe. Laga nos bisa te un otro okashon den Mi Kas Awor 2027.